Fambul, una du. Mi na Sila the Don Multimedia, the CEO Voice of Salone. Tide a kam fɔ tɔk to una, mi fambul dɛn, mek una kɔntinyu fɔ sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl ɛn shia to una frɛn dɛn. As wi ɔlwez de tray fɔ bring fɔ una di letɛst nyuz we de apin arawnd Salone, wɛda i bi pɔlitiks ɔ ɛni ɔda nyuz dɛn we de apin ɔ gɔsip, wi de bring am to una layv ɛn dayrɛkt. So pliz, mi fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb ɛn shia to una frɛn dɛn. Una tɔch di bɛl aykɔn so dat una nɔ go mis ɛni vidio we wi go tray fɔ bring awt to una. So, ɛn so dat ɔlso, wi want mek una nɔ fɔgɛt ɔlso fɔ sɔbskrayb to wi TikTok chanɛl on TikTok and also on Facebook, wi Facebook pej, wi de de Voice of Salone, wi ɔlso de on Instagram, Voice of Salone. Pliz, fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ shia, oke? Tɛnki naw. Tata. Ladies and gentlemen, good morning, Ibrahim. April 29th, 2025. April 29th, 2025. You know, let me talk to a few things, especially the Kono situation. A si an activity na Kono we a nɔ ɔndastand, ɛn wi de tray fɔ mek sɛns out of that activity. Bɔt wetin bɔda mi bɔt that particular activity, it is the fact that some of the songs dɛn we dɛn bin de ple, yu no, na dat patikyula, I don't know if na rali, I don't know what it was, bɔt dɛn wɛr simila T-shirt dɛn, dɛn de, whatever they were celebrating, dɛn mɛnshɔn dis bɔbɔ we na Ibrahim Bangura, we dɛn se de wan kɔntɛst fɔ prɛsidɛnsi. Dɛn mɛnshɔn dis bɔbɔ insay de. So, yu no, a want fɔ tɔk bɔt dat frɔm difrɛn perspectives and different angle. Yu si, bikɔs fɔ di brɔda ɛn sista dɛn we de na di dayaspora, we na Kono folks dɛn, una nɔ de pe atɛnshɔn naw. We dɛn bigin hit Kono pipul jɔs naw, we a go bigin hit una, na di tɛm una gɛt fɔ bigin rɔn fɔ pe atɛnshɔn. Se, o, Ibrahim dɔn single out Kono. Una nɔ de pe atɛnshɔn to some of these activities. Naw, una kɔl una brɔda ɛn sista dɛn ɛn put dɛn into check. Because first of all, wi no se di Kono pɔlitiks, Diana Konomani is part of this politics, ɛn yu gɛt di Sam Sumana faction. Ɛn yu no, Chief Sam Sumana, na man we a sympathize with over the years. Of course, a bin gɛt a very, you know, tough stance against am, we i bin se Ernest Koroma na in bring Ebola ɛn ova 4,000 pipul day. So a se he has to substantiate that fact. Wi nɔ fɔ de mek claims dɛn we wi nɔ ebul fɔ substantiate. But of course, di we dɛn trit Sam Sumana na di APC ɛn rimuv am, it was very foolish. It was unconstitutional, ɛn na in bin mek some tin dɛn we wi si, we mek wi tɔn wi bak agens di APC pati. Bikɔs mi, for one, wi dɔn mek am very clear. It is the constitution of the land na in de stand. Section 13B takes precedence over everything else. For me, in the constitution of Sierra Leone, Section 13B, a go lɛf yu naw, lɛk yu over the years, yu dɔn de fala mi, yu no wetin Section 13B min. A nɔ de rid am fɔ yu egen. A gɛt fɔ de aks dɛn kwɛstyɔn ya, pipul fɔ recite these verses, dɛn pat de of the constitution fɔ wi, yu no. But anyways, di Kono pipul dɛn, a no se di Diana Konomani factor is in there bikɔs a no se Diana Konomani de sɔpɔt dis Ibrahim Bangura bɔbɔ ya so towards this aspiration. A se dis Ibrahim is the most foolish one of all di pipul we de kɔntɛst fɔ prɛsidɛnsi. Bikɔs dis bɔbɔ nɔ gɛt no backbone. Dis bɔbɔ nɔ gɛt no article. Dis bɔbɔ nɔ gɛt no video. Dis bɔbɔ is not on the record. Usay i de ivin kɔl bɔt di prɔblɛm we di pipul of Sierra Leone de fes de lɛkɛ tide. And thanks to Brother Hotmail, bikɔs na in de mek a si some of these videos. Bikɔs yu no se a nɔ de si most of these videos dɛn ya so we de shia wit mi, we mek a de si am. So a de kam tɔk bɔt dat de, tɔk bɔt wetin a de si de apin na Unimak, ɛn ɔlso tɔk bɔt Kaifala Marah. And to crown this all, a want di pipul dɛn ɔndastand dis. Ɛn a de kɔl di atɛnshɔn of the illegal IG of police, bikɔs tumara na dɛn kwik fɔ pul press release. Ɔl dis nɔnsɛns we de go ɔn so, Dr. Samura Kamara ebul fɔ shek tin dɛn dɔŋ in no tɛm. Dr. Samura Kamara go Kono tide, di wan ol Kono go erupt ɛn i go tɔn ova. I kɔmɔt go na makit tide, ɛni pat na da kɔntri de, i de tɔn ova, i de erupt. I de sidɔm saful, i de kwayɛt. Dɛn gay dɛn de rɔn ɔp ɛn dɔŋ. If na kampen dɛn de kampen, a nɔ no if campaign season dɔn opin. The police, they are not doing anything, the illegal police. They're not saying anything. Bɔt lɛ Dr. Samura Kamara muf jɔs naw, shek in fut. Na di tɛm dɛn go pul press release. A si di las tɛm, couple of days ago, dɛn pul a press release se satin pipul dɛn na di pati, APC pati, de ɔganayz events, dɛn de go tru di secretariat. Therefore, dɛn de kɔshɔn ɛvribɔdi egen se tru PPRC. So lɛ dɛn difayn fɔ wi dɛn activities dɛn we wi de si so rayt naw. Wetin wi si na Kono, we dɛn kɔl dis bɔbɔ Ibrahim Bangura in nem de de. Wetin wi de si Kaifala Marah de gɛda pipul dɛn. Na in the name of APC, ɔ na in the name of just their own doing their own things? Again, what is the essence of all these activities? But you see, Sierra Leone is a very unserious country. Wi gɛt wi gud brɔda ɛn sista dɛn we dɔn si di layt, we dɔn wek ɔp. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ kɔva dɛn. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ protɛkt dɛn. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ gi dɛn di wizdɔm, di wan we dɔn gɛt sɛns. But we still get a lot of unserious people in Sierra Leone. Very unserious bunch of folks dɛn na da kɔntri de. They are still blinded in this 2025, this 21st century, we di wɔl de muf ɔn. We de tɔk bɔt artificial intelligence. We de liv in an autonomous world. Dɛn stil de biɛn de dans fɔ politicians constantly. Dis pipul nɔ de gɛt sɛns. Di mama dɛn o, di papa dɛn o, lɛk di pikin dɛn. Bikɔs di pikin dɛn o, na so dɛn unruly. Fɔ de pul, bikɔs mi nɔ go de mi pikin de kɔmɔt na strit fɔ go dans fɔ politician. It means insay di os, na de ɛdyukeshɔn nɔ de. Na de civic education nɔ de. Bikɔs if di perɛnts dɛn ebul fɔ kɔntrol dɛn pikin dɛn, bikɔs di krawd we a si na Kono, na smɔl smɔl pikin dɛn. If una yɛri di sɔng dɛn we dɛn de ple, i anɔy mi te i anɔy mi. It is not even the activity itself, bikɔs a nɔ no way dɛn de fɛt fɔ pruv pɔynt. If dɛn de tray fɔ pruv se dis Ibrahim Bangura bɔbɔ sɔntɛm gɛt krawd or whatever the case is. We i nɔ gɛt da krawd de. Wetin na dis activity? I don't understand the fine details of the activity na Kono. Bɔt Kono pipul dɛn, una we de di diaspora, una bigin chɛk unasɛf, una chɛk una pipul dɛn. Dɛn foolishness ya we wi de si so de lɛkɛ tide, fɔ a kɔntri we dɛn de kray fɔ se bɛtɛ nɔ de, wata nɔ de, healthcare nɔ de, fud nɔ de, fud ɛkspɛnsiv. Dɛn wi de si dɛn pikin ya de kɔmɔt na strit de go ɛn dans. Una wɔn di perɛnts dɛn na Kono, lɛ dɛn gɛt a hold of dɛn pikin dɛn. Una sɛn dis mɛsej to ɛvribɔdi na da kɔntri de, across da kɔntri de. Una bigin kɔntrol una pikin dɛn. Bikɔs dis vidio, lɛk a se egen, we a si na ya, lɛ a ple am fɔ una, lɛ una lisin to di wɔds. Una lisin attentively to the back end of the wɔds dɛn we a de yɛri de. A de ple am fɔ una, lɛ una yɛri. Clap your hand. If you love Salone, clap your hand. If you love Steven. Thank you, thank you. Thank you, Biggie. Thank you, Little. We are here in Koroni Street. You know, through the support of the energetic, you know, the man for me. You know, the man we de push, Dr. Bangura. So dɛn se dɛn de na Kono District through the support of di man we de push, Ibrahim Bangura. Da bɔbɔ we want fɔ bi prɛsidɛnt, so wi nɔ sabi wan de. Wi nɔ no se i dɔn ɛgzist all these years. Dɛn se i bin de lɛkchɔ na Fourah Bay College. Sierra Leone dɔn kam de naw, as man dɛn gɛt PhD so, na fɔ kam bi prɛsidɛnt. Dɛn nɔ gɛt no position, no stance. They've never advocated on the issues. Dɛn nɔ sabi articulate the issues of Sierra Leone. Dɛn nɔ want difɛnd the people of Sierra Leone. Dɛn nɔ want difɛnd the victims of Maada Bio, the killings na Makeni. He has no statement, no comment, bɔt i gɛt PhD in peace and conflict management. Dɛn bɔbɔ dɛn ya, this is the problem we wi gɛt. Dɛn yu gɛt foolish individuals dɛn within the APC we de sɔpɔt dis kayn bad, nasty ɛn nɔnsɛns. So at least wi dɔn no, so wi dɔn yɛri se na tru in sɔpɔt dɛn gɛt dis activity. Una go si am. Smɔl smɔl pikin dɛn kɔmɔt na strit, de yuz pipul pikin dɛn lɛkɛ tools. Innocent, unsuspecting individuals dɛn. Dɛn citizens dɛn, na dɛn tin ya wi de tɔk bɔt, bikɔs egen, dɛn de so, dɛn mama ɛn papa dɛn, first of all, dɛn dɔn lakrabu. Dɛn de pan sɔfa, dɛn dɔn bay di sɔfa, dɔn de sidɔm. Mama, papa, dɛn de pan sɔfa. Dɛn dɔn aksɛpt di situation as it is. Dɛn se wi kam fɔ kam sɔfa. Dɛn dɔn miks dɛn pikin dɛn bak pan di sem nɔnsɛns. Dɛn pikin dɛn de at this age, 15, 16. Di pikin dɛn de si na 12, 13, 14. Di pikin dɛn de si na dis krawd. Dɛn dɔn bigin, dɛnsɛf, yu alaki dɔn bigin. This is the same thing continuously. The vicious cycle continues. No change, no improvement. Dɛn dɔn bigin kam dans fɔ useless politicians dɛn. Yu tɛl dis naw wetin i kam du na strit, i nɔ ivin ɔndastand wetin i kam du de. Na just another number. Na dɛn gɛt fɔ tɔn prostitute. Na dɛn gɛt fɔ tɔn tifman, pickpocket dɛn. Na dɛn gɛt fɔ go smok kush, du drugs. I de stat at this age. Dɛn pipul dɛn bigin kray tumara se, "O, wi pikin dɛn dɔn alaki." Bɔt di sem pipul dɛn na di unserious parents dɛn. Di mama ɛn papa dɛn we dɛn nɔ fɔ kɔntrol dɛn os dɛn na da kɔntri de. Because the destruction of Sierra Leone is in the houses. Na de i de bigin. We yu gɛt a os we disiplin, yu no ɔmɔs pikin dɛn de kɔmɔt na strit pan kam foolishness. Yu no ɔmɔs Sierra Leonean gɛt dɛn pikin dɛn, dɛn pikin dɛn nɔ kres kɔmɔt na strit fɔ go dans biɛn politicians. It's a lot of them. But we get a majority of the population too. Di mama ɛn papa dɛn nɔ gɛt no control of their household. Therefore, dɛn pikin dɛn nɔ gɛt no kɔntrol. Dɛn jɔs lus ɛn fri. Dɛn de pas ɔp ɛn dɔŋ aw dɛn want. Du ɛnitin we dɛn want fɔ du. What other nonsense? So una dɔn yɛri, na in support of Ibrahim Bangura, dis bɔbɔ want bi prɛsidɛnt. Egen, lɛk a se, a nɔ de gi am fri midia. Bɔt wetin insult mi na dis vidio, na di wɔds dɛn we a de yɛri pan di myuzik ɛn di pikin dɛn we dɛn de put de, underage pikin dɛn, dɛn de ple dɛn kayn myuzik dɛn de fɔ dɛn pikin dɛn de. Una kɔntinyu fɔ lisin. You know, we want to say thank you to Dr. Bangura. Yɛri? Na pɔblik. Wetin dis gay se? Una sɔri fɔ mi, di langwej, pliz. Ɛn a go tɔk very low. Ɔl dɛn basta pikin dɛn, dɛn de rez dɛn an ɔp. This is the language. Dɛn yu luk di krawd, una luk di pikin dɛm. A go put ɔl dis na mi WhatsApp channel. Ɔl dis vidio we a de wetin so. A go sheb ɔl, lɛ una si wetin a de tɔk abawt. Na dis na in insɔlt mi. Na dis mek a fil aggravated. Na dis aggravet mi. Bikɔs we a de luk di krawd, a de luk di pikin dɛm, smɔl pikin dɛm de amongst dis krawd. Dɛn sɔmbɔdi dɛn de tɔk dis kayn we in the name of Ibrahim Bangura, dis useless idiot we want fɔ bi a prɛsidɛnt na wi kɔntri. We fɔ 5, 6 years we di pipul ɔf Salon de sɔfa, de go tru ɛvritin dɛn de go tru, dis bɔbɔ nɔ ɛva tek a pozishɔn. Dis bɔbɔ nɔ ɛva rayt an atikul fɔ sho to di wɔl ɛn fɛt fɔ di wɔl. Wetin a si am? E, inauguration na Amɛrika. If a want fɔ go ɛvri inauguration we dɔn de na dis kɔntri, a fɔ go de. But I'm not big on all that bullshit and nonsense. Wetin wi si? Go tek pikchɔ during a Trump inauguration. Go tek pikchɔ ɔl wit da kɔrɔpt gɔvna ɔf New York, di mayor ɔf New York. Wɛl, ɔf kɔs, Trump, dɛn dɔn grant am amnesty naw bikɔs i de wok wit di Trump administration. Na pikchɔ i go tek pan di inauguration. Ɛvri inauguration. Lɛ a tɛl yu, na wi de put pipul togɛda, especially within the military, fɔ go riprizɛnt di inauguration. I'm part of the committee we de sɛt ɔl dɛn tin dɛn de ɔp. Na mi nɔ de go de. Di wan we a bin wan go na Obama. A mis da wan de. Biden, a bin wan go de. Bɔt a se, na, a nɔ de go. But I was in the back end. Na wi de ɔganayz ɔl dɛn tin dɛn de. If a want fɔ tek pikchɔ, wi de tek ɔl kayn pikchɔ. But that is not me. Bɔt da useless bɔbɔ de, de rɔn, rɔn ɛn go ɛn gɛt pikchɔ. Una wach dɛm. Kam sho, sho pikchɔ fɔ pruv se wetin? Na lay. Pikchɔ na pikchɔ nɔmɔ, dɛn go dɛn tek pikchɔ. No discussion was held. No soba tɔk nɔ kɔmɔt de. Na jɔs fɔls layf nɔmɔ, lɛk aw brɔda Hotmail de tɔk am. Fɔls layf. Fɔls layf. Luk di langwej we dɛn de yuz. Usay smɔl smɔl pikin dɛn gɛda. Dɛn mama ɛn papa dɛn na Kono, dɛn sidɔm na os, dɛn de wach dis fulishnɛs. Una nɔ go kɔntrol una pikin dɛm. Na ɛni gladi gladi so, na ɛni myuzik so una fɔ go de. A bunch of unserious society. Egen, sɔntɛm yu luk, yu wan giv ɔp. Yu se, lɛ dɛn de sɔfa. Sɔm man dɔn rich to da pɔynt we dɛn dɔn resolute se, lɛf dɛn, lɛ dɛn sɔfa. Dɛn wan nɔto bɛtɛ mɔtalman dɛm. Bɔt there is dɛn wan ɔ tu gud pipul dɛm we a biliv se we de insay Kono sɛf sɛf we si dis, we nɔ gladi. Wan tu perɛnt dɛn de we tek dɛn pikin dɛn tɛl dɛn se, if yu kɔmɔt na ya, stik yu bɔt na ya. Usay yu de go? Dɛn de. So fɔ dɛn wan tu perɛnt dɛn de, dɛn wan tu gud pikin dɛm, dɛn wan tu gud sitizin na sosayti we nɔ miks pan laki ɛn swɛ ɛn fulishnɛs lɛk dɛn wan ya we de go dans dis fulishnɛs. Dɛn de yuz dɛn kayn ɔf wɔd dɛn de usay smɔl smɔl pikin dɛn de. Dɛn ɛkspoz dɛn to dɛn kayn ɔf nɔnsɛns dɛn de. A situation we very decrepit, nasty situation. Dɛn de go mek dɛn pikin dɛn bi pat ɔf da kayn ɔf nɔnsɛns de. Bɔt wi nɔ no se na Ibrahim Bangura de biɛn. These are the people we fɔ lid wi kɔntri. Na dis is wetin pipul dɛn we nɔ gɛt bakbon, we nɔ gɛt pozishɔn, we nɔ gɛt stans. Pipul lɛk dis Ibrahim Bangura bɔbɔ. This is the problem we wi gɛt na wi sosayti. Na dis na di influences we dɛn de gi fɔ wi pipul dɛm, fɔ dɛn yon selfish desires, fɔ lɛ dɛn rich dɛn yon we, achiv dɛn ambition ɔ whatever dɛn want fɔ achiv. Usay Chief Sam Sumana de? Chief Sam Sumana, usay yu de we yu de sidɔm, yu na Kono pikin dɛm, dɛn smɔl smɔl pikin dɛn, dɛn de na trit pan dɛn kayn pared de, pipul de influɛns dɛn dis kayn ɔf we. A no se yu nɔ gɛt total kɔntrol ova dɛm, bɔt yu na pɔsin we insay Kono, di pipul ɔf Kono rɛspɛkt yu. Usay una de sidɔm, una de wach dis nɔnsɛns we de apin? A no se Diana Konomani in an de biɛn dis Ibrahim Bangura tin. Dat na di ɔda wa we gɛt fɔ apin bak egen na Kono. A no se Sam Sumana ɛn Diana Konomani bin dɔn mek pis. Bɔt a no se Diana Konomani, dɛn se dɛn sɔpɔt dis Ibrahim Bangura bɔbɔ. Mi nɔ de go into every other stuff. Dɛn se dɛn sɔpɔt am. Therefore, i gɛt fɔ dis, the brunt of this activity, dis nɔnsɛns vidio we a go kɔntinyu fɔ ple fɔ una. Lɛ una yɛri di langwej we dɛn de yuz. Lɛ una yɛri di verbiage we dɛn de yuz. Diana Konomani is responsible. In pikin dɛm nɔ go bi subjected to this kind of a language and foolishness. Bɔt i alaw ɔda pipul pikin dɛm fɔ sɔbjɛkt dɛnsɛf to dis kayn ɔf nɔnsɛns. Dɛn una di Kono pipul dɛm, mama ɛn papa dɛm, una de biev lɛk una na, a want fɔ bi vɛri rɛspɛktful. Una kɔntrol una pikin dɛm. A nɔ want fɔ si dis kayn ɔf activities egen. Pikin dɛm, smɔl smɔl pikin dɛm, una de go sɔfa dɛm pan una laki. Una dɔn bay dɔn, una dɔn put dɔn, una se una kam fɔ sɔfa. Una jɛnɛreshɔn de sɔfa, te una go fɔ day, una de sɔfa. Sɔm ɔf una nɔ gɛt access to healthcare, una go kɔntinyu fɔ sɔfa. Bikɔs una nɔ stand for the right things. Fɔ una gɛt dentist visit sɛf, una nɔ wan de si dentist, sɔm ɔf una di mama ɛn papa dɛm. Una tit dɛm de at, pas una go put dɛn oral gel de. Una nɔ gɛt access to proper healthcare. Una bɛlɛ uman dɛn de go bɔn, dɛn day na ɔspitul. Una nɔ gɛt klin drinkin wata, na wɛl wata una de drink. Ivin di wɛl wata, pas una gɛt fɔ bɔyl am te fɔ lɛ i klin. Una de pan laki ɛn swɛ, una pikin dɛm, una de alaw dɛm fɔ kam trit pan nɔnsɛns. Una dɛn fulish perɛnt dɛm. Una wek ɔp. A want fɔ bi vɛri rɛspɛktful ya, bikɔs at the end of the day, sɔntɛm yu de gɛt fɔ tɔk to pipul dɛm saful fɔ lɛ dɛn ɔndastand wetin yu de tɔk abawt. But this is very annoying. Way una nɔ go gɛda di adɔlt dɛm? Way una nɔ go gɛda dɛn smɔl smɔl pikin dɛn ya? Sɔm ɔf dɛn, ivin di wan we de 18, 19, dɛn nɔ de pe atɛnshɔn to pɔlitiks. Civic education nɔ ivin ɛnta dɛn ed bikɔs di mama ɛn papa dɛn nɔ gɛt civic education. Aw di pikin dɛn go gɛt civic education? A loose society, a frivolous society, a bunch of jɔs pipul dɛn we nɔ gɛt no agenda fɔ impruv dɛn layf. Dɛn jɔs de fɔ sɔfa ɛn kɔntinyu fɔ sɔfa. Lɛ a kɔntinyu fɔ ple dis nɔnsɛns. Lɛ una yɛri di kanaval langwej we dɛn de tɔk na ya. Una lisin to dis. We wɛlkɔm Biggie ɛn Little insay Koidu. Yu no wi de ya. Una de yɛri? Insay Koidu Tɔŋ. Na so so HIV. Dɛn de wɛlkɔm Biggie ɛn Little. Udat na dis Biggie ɛn Little? Udat dɛn affiliated with? Udat in kampen dɛn de ɔn? Insay Koidu Tɔŋ, so so HIV. If na sensitization sɛf fɔ HIV, na so fɔ sensitize bɔt HIV. Dɛn gɛt di smɔl smɔl pikin dɛn ya we nɔ sabi natin, dɛn jɔs de de fɔ di myuzik. Dɛn mama ɛn papa dɛn de fɔ kɔntrol dɛn pikin dɛn. Lɛf dɛn lus lus wan, yɛri di kanaval langwej ɛn ɔl dat kayn ɔf nɔnsɛns. If there is HIV in Koidu Town, wɛl, naw wi ɔl dɔn no se HIV de insay Koidu Town bɔku. Is that the representation of Kono? Diana Konomani, how can you stand for this? Na Kono yu kɔmɔt, dɛn Ibrahim Bangura sɔpɔt dis. Wetin dɛn sɔpɔt? Is this the sensitization drive? Na so una want fɔ riprizɛnt Koidu Town, lɛ pipul dɛn no se HIV bɔku de. Wɛl, wi dɔn no naw, wi ɔl dɔn yɛri. So una we de go HIV, una we de go Koidu ɔ Kono, una bi vɛri kiaful ɛn no se HIV de on the rise. I de de bɔku bɔku, fatare, una nɔ affiliate wit dis pipul. Dɛn gɛt medication, dɛn gɛt kia. Na so fɔ blast dɛn. If dɛn gɛt HIV sɛf, if i dɔn bɔku, if yu si dɛn Koidu bɔku, mɔs no se HIV de ɔl ova da kɔntri de na Sierra Leone. Ɛvribɔdi HIV. Una de si di nɔnsɛns? Lɛ wi kɔntinyu fɔ lisin naw. Under the support of Dr. Bangura. Yu no, Dr. Bangura, wi want fɔ se tɛnki. Wi want fɔ se plɛnti tɛnki to Dr. Bangura, di man we de fɛt fɔ. Una de yɛri di sɔng dɛn. We sɔntin butu, kam si we sɔntin tinap. Dis na smɔl smɔl pikin dɛn de midul dis krawd. Udat ɔganayz dis ivɛnt? What was this event about? We di illegal polis, di IG of police, are they gonna ask questions? Usay aktiviti dis? Wetin bin de go ɔn na ya? We deserve explanation. As illegal as they are, wetin Ibrahim Bangura ɔganayz na ya? Way dɛn smɔl smɔl pikin dɛn ya bi pat ɔf dis ivɛnt? Dɛn de yuz dɛn kayn ɔf langwej dɛn ya. Dɛn de ple dɛn kayn ɔf sɔng dɛn ya. We sɔntin butu, kam si we sɔntin tinap. Usay pikin dɛn bɔku? Usay nɔnsɛns dis na wi sosayti, bo? Usay bad nem ɛn bad lɔk dis na wi sosayti, bo? Aw Salon go muf go bifo? Aw kɔntri go impruv? There are many ways fɔ ɛdyuket wi pikin dɛn. If yu want fɔ tɔk bɔt HIV ɛn AIDS ɛn in prevalence na di sosayti, fɔ se i dɔn bɔku na di sosayti, yu de du am na di skul dɛn. Yu de du am na klas. Yu nɔ nid fɔ bring dɛn kayn pipul, kam tɛl dɛn kayn tin na dis kayn pɔblik ples. Dɛn kam bring dɛn pikin dɛn, dɛn kam tɔk to dɛn dis kayn we ya. Wetin dat de min? Ɛn di pikin dɛn ɔl de ansa, yɛ, bikɔs di pikin dɛn at dat ej, dɛn nɔ sabi wetin dɛn de tɔk bɔt. Dɛn nɔ sabi wetin dɛn de tɔk bɔt. Usay nɔnsɛns dis? Na pɔlitiks una de go miks pan una alaki ɛn nasti. Na kampen tɛm dɔn rich. Una de go miks di pikin dɛn insay una fulish, nasti, nɔ, bikɔs we una kɔl di nem Ibrahim Bangura, it is synonymous with politics at this point. I don't give a shit what the event is all about. Na Ibrahim Bangura una want fɔ promot ɛn sɛl pan una alaki ɛn nasti program we una de pan. Naw lisin to dis, lɛ i finish. The flag bearership position for the All People's Congress Party. Are you ready? So dis na di vidio frɔm Kono, we dɛn se dis bɔbɔ Ibrahim Bangura sɔpɔt dis aktiviti. Whatever it is. Naw wi ɔl dɔn no. Una we de lisin to dis, una ɔl dɔn no. Koidu, dɛn se na HIV pak de. Dɛn de go sing to dɛn pikin dɛn we sɔntin butu, kam si we sɔntin tinap. Smɔl smɔl pikin dɛn insay di krawd. A de shia ɔl dis. A go put am na mi WhatsApp chanɛl. A go put am na mi Facebook chanɛl. Bikɔs a nɔ want fɔ jɔs post am na Facebook, lɛ a nɔ sɛn di rɔng mɛsej. Bikɔs vidio lɛkɛ dis we yu shia, yu gɛt fɔ gɛt kɔntɛks. Na mek a de tɔk bɔt am, a go shia di chanɛl dɛn so una go ɔndastand exactly what it is. Naw, di ɔda tin we a si, Unimac. A bin dɔn tɔk bɔt Unimac tide, we a si Bai Mahmoud de, dɛn se Bai Mahmoud de go gi tɔk na Unimac. University of Makeni. Una ɔl no se, of course, University of Makeni was established during the President Ernest Koroma in time. Laudable effort. We need universities across the country. Bɔt wetin kin apin na Sierra Leone? Universities, it's a fine place fɔ bi a stomping ground when it comes to politics, bikɔs wi wan lɛ wi pikin dɛn na yunivasiti dɛn bi very aware and be very awake. Because at that point in their lives, we dɛn de yunivasiti so, dɛn gɛt fɔ bi very much au fait with the trends of politics ɛn wetin de apin nationally. Studɛnt dɛn ol enormous powers fɔ ivin chenj gɔvmɛnt. Wi si am. In 1992, wi si Fourah Bay College, di we dɛn bin sɔpɔt di NPRC, where the videos are there, we dɛn de tɔk bɔt di fact that, yeah, wi dɔn taya wit Siaka Stevens and this and that. Wi wɛlkɔm dis coup fɔ lɛ dɛn kam chenj dis kɔntri. Tek Francis Gabbidon dɛn ɔl. Dɛn bin de dɛn tɛm de, de lɛkchɔ, we te de lɛkchɔ de, i de difɛnd di NPRC, Maada Bio dɛn coup. I se di intanashɔnal kɔmyuniti bin sidɔm ɛn de mek lɛk fɔ se dɛn nɔ ɔndastand wetin de apin. Dɛn naw all of a sudden, we dɛn dɔn rimuv dis gɔvmɛnt, dɛn dɛn wan kam naw fɔ kam, yu no, du wetin dɛn want fɔ du. Dɛn nɔ de sɔpɔt dat. Dɛn de wit di, yu no, dɛn nid dis chenj. This was Francis Gabbidon. It is just like how Dr. Samura Kamara dɔn win di ilɛkshɔns lɛkɛ tide. Di intanashɔnal kɔmyuniti sidɔm ɛn de wach. Dɛn tumara tumara we sɔntin apin, pipul dɛn shek ɔp di sosayti. Dɛn na di tɛm dɛn go want fɔ kɔmɔt fɔ kam tɛl wi dis ɛn dat. Bɔt wi de wet fɔ da tɛm de. Wi de wet fɔ da tɛm de. Now, there is a country we gɛt ilɛkshɔn, di rizɔlt nɔ available. Di intanashɔnal kɔmyuniti de sidɔm, de wach ɛn de kɔle. Dɛn tumara tumara, when things are shaken up, dɛn want fɔ kam tɛl wi ɔl dat nɔnsɛns. Bɔt wi de wet fɔ da tɛm de. So UNIMAK, a kin aprishiet we yunivasiti studɛnt dɛn, dɛn de patisipet in wi political discourse. But when it gets to a point we dɛn bigin yuz am fɔ abuse, naw i dɔn bi a prɔblɛm. A si a pikchɔ naw of Chericoco. Dɛn de mek go gi a satifiket. Dɛn se it's for His Excellency former President Ernest Bai Koroma. Dɛn dɔn bigin yuz di yunivasiti lɛkɛ fɔ se na de na di amphitheatre fɔ de kɔndɔkt APC politics. Nɔ, i nɔ fɔ bi da we de. I nɔ fɔ bi da we de. Lɛ dɛn nɔ convolute di ples. Dɛn se too much of one thing is good for nothing. There are other universities una kin go engage dɛn. Wi want fɔ si pipul dɛn wit integrity de go na yunivasiti ɛn go gi talks. Bɔt dɛn lɛkɛ tide, udat de na Sierra Leone we gɛt integrity, we de go na yunivasiti fɔ go tɔk ɛnitin de? Nɔ, nɔ gɛt integrity. Bɔt wi de wach UNIMAK. Wi de pay close attention to UNIMAK and the activities of UNIMAK. Bikɔs tumara tumara, wi de si dɛn want fɔ yuz dis ɛdyukeshɔn biznɛs naw, di skul dɛn ɛn di yunivasiti, fɔ promot rivalry amongst themselves. Wi dɔn de si am, it's a trend naw na di kɔntri. Na di nyu trend da wan de, bɔt wi de brok am. Wi de brok da trend de. Ɔlman want fɔ showcase di alma mater dɛn, lɛk fɔ se, yu no, fɔ promot this kind of a peace or serenity de na di kɔntri, tranquility is there. We wi no se peace, tranquility and serenity nɔ de. Kɔntri we nɔ ilɛkshɔn rizɔlt nɔ available, nɔto kɔntri da wan de rayt naw. So dɛn de yuz di universities ɛn skul dɛn fɔ dɛn foolishness. A luk di satifiket naw, ɛn egen, a go shɛr am na mi Facebook ɛn mi YouTube chanɛl. Sɔri, mi Facebook ɛn mi WhatsApp chanɛl. Dɛn se certificate of appreciation presented to Dr. Ernest Bai Koroma from University of Makeni. I don't know what dɛn de sɛlibret, bɔt a gɛs na Chericoco go risiv di satifiket on behalf of Ernest Koroma. Wetin di satifiket is all about, I don't know what na di sɛrimɔni. Bɔt wi de wach UNIMAK. Bikɔs na fɔ tumara tumara, we dɛn go mek tumɔch political tin na yunivasiti, wi no aw, bɔt it's naw di opposition ɛn di gɔvmɛnt, dɛn de ɔl de wok togɛda, so dɛn de sɔpɔt di aktiviti de anyway. So these are the only activities. Dɛn nɔ go kam awt fɔ protɛst, dɛn nɔ go lid mach, dɛn nɔ go kam awt se, luk, aks fɔ re-election results. These are the only activities, presentation of certificates, presentation of awards. Na in ɔlman de pan nɔmɔ naw. No siriɔs aktiviti nɔ de fɔ difɛnd dimɔkrasi, fɔ protɛkt human rights. Yu se Makeni, na de dɛn go kil wi pipul dɛn. University of UNIMAK, dɛn nɔ go lid a protɛst fɔ aks fɔ di investigations of di wan dɛn we kil dɛn brɔda ɛn sista dɛn na Makeni. Bɔt dɛn go de fɔ de gi satifiket dɛn, de gi awards. This is all they're good for. This is wetin di neshɔn dɔn resort to. Ɛvribɔdi de ayd. Nɔbɔdi nɔ de tek a strong stance, no strong position. So na so dɛn de ayd biɛn dis kɔtin dɛn fɔ kam gi awɔd, fɔ kam gi satifiket, bikɔs dɛn nɔ want fɔ stand up for the right things. Dɛn nɔ want fɔ stand ɔp fɔ se in Sierra Leone de lɛkɛ tide, wi nɔ gɛt ilɛkshɔn rizɔlt. The election result is not available. Egen, una go chɛk if di ECSL wɛbsayt dɔn kam ɔp. We a du a layv, a tɔk bɔt di ECSL wɛbsayt ɛn kɔmpia am to Liberia, the Electoral Commission, ɛn kɔmpia am to that of Ghana. The electoral website is down. ECSL wɛbsayt de dɔŋ. UNIMAK, dɛn nɔ de stand ɔp fɔ these things. Dɛn nɔ go tɔk bɔt these things. University of Makeni, i nɔ mata se bikɔs dɛn de na di nɔt. It is the right thing to do. Pastors dɛn, imams dɛn, dɛn de tɔk bɔt dis. The results are available. Una de go gi una mɔni dɛn to dɛn pastɔ, dɛn imam dɛn. Te tide, wi dɔn kɔshɔn una. Enough. Lɛ di chɔch dɛn bigin ɛmti. Lɛ di mɔsk dɛn bigin ɛmti. Bikɔs di pastors ɛn imams dɛn gɛt a responsibility as well fɔ civically educate the people of that country. Dɛn fɔ tek a pozishɔn, dɛn fɔ tek a stance, dɛn fɔ mek stetmɛnt, dɛn fɔ aks bɔt di ilɛkshɔn rizɔlt. Bɔt no imam, no pastɔ nɔ de aks bɔt di ilɛkshɔn rizɔlt. Una di pipul, na wi gɛt prɔblɛm. Na una kɔntinyu fɔ go na chɔch, na una kɔntinyu fɔ go na mɔsk, na una de gi dɛn una mɔni dɛn we una dɔn swɛt fɔ, we tin tranga lɛkɛ aw tin tranga so, una de tek una mɔni go gi di pastɔ dɛn, go gi di imam dɛn. Dɛn dɛn wɛf ɛn dɛn pikin dɛn de liv affluent layf. Dɛn de flay ovasi, dɛn de kam intanashɔnali kam gɛt mɛdikal kia. Una de, una de go gi dɛn una mɔni, una de sɔfa. Bikɔs di rizin way una de sɔfa tide na bikɔs wi nɔ gɛt a good political, you know, and stable society. If wi gɛt a good political and stable society, una nɔ go sɔfa di we una de sɔfa so, because una economic needs will be met, una social needs will be met, all of these needs will be met. Bɔt bikɔs una pastɔ, imam dɛn nɔ de stand ɔp, na di sem tin di yunivasiti, di profɛsɔ dɛn, di studɛnt dɛn nɔ de stand ɔp fɔ di rayt tin, dɛn de nɔmɔ fɔ de gi satifiket. Ɔlman de ayd. Maada Bio dɔn bikɔm di demagogue. I dɔn bikɔm a dictator. Ɔlman de fred am. Nɔbɔdi we gɛt authorities dɛn, you know, institutions dɛn we fɔ tek strɔng pozishɔn dɛn. Na 2 ia dis, ilɛkshɔn rizɔlt nɔ de. Nɔbɔdi nɔ de tɔk. Dɛn de go ɛn gi awɔd dɛn to dɛnsɛf. Dɛn de go ɛn gi awɔd to dɛnsɛf. Ɛn dɛn yuz di yunivasiti dɛn as places of awarding, awarding, awarding nonsense. Wetin dɛn de awɔd, na Gɔd wan gren sabi. Instead of dɛn stand for the right things and call out what is happening na di kɔntri, elections results not available. Pipul dɛn sidɔm, dɛn tolerate dis nɔnsɛns. We sɛkshɔn 5, subsection 2A makes it very clear se through this constitution, the government derives its legitimacy, its authority, and its power from the people. Sovereignty belongs to the people. Pipul dɛn go vot. Di ilɛkshɔn rizɔlt nɔ de. Dɛn dɛn pipul ya de mek lɛkɛ dumbe. Dɛn go ɛn pas ɔp ɛn dɔŋ. Dɛn de ɔganayz rali. Ibrahim Bangura, dis bɔbɔ, de go ɛn pas ɔp ɛn dɔŋ. Chericoco, dɛn de go ɛn risiv awɔd fɔ Ernest Koroma. Nɔbɔdi nɔ de aks di kritikal kwɛstyɔn. We di ilɛkshɔn rizɔlt? A yɛri mi brɔda Hotmail de tɔk bɔt Kutubu Koroma. Kutubu dɔn kɔmɔt a lɔng we. Brɔda Hotmail in analisis bɔt Brɔda Kutubu nɔ lay atɔl. It's very factual. On point. Bɔt wetin wi go tɛl Brɔda Kutubu? A man we a gɛt rɛspɛkt fɔ, i gɛt rɛspɛkt fɔ mi. Dɛn wi both no se wi gɛt mutual respect for each other. Brɔda Kutubu, if yu rili, rili want fɔ bash Maada Bio, ask for the results of the June 24, 2023 elections. Brɔda Kutubu, a de kɔl yu brɔda, a nɔ de kɔl yu Papa Kutubu. A de kɔl yu Brɔda Kutubu bikɔs mi biliv se yu na a yɔŋ man with vitality. I nɔ mata, yu dɔn de in yu 70s, a nɔ kia. You're a very strong brother. Yu rili want lɛ di Salon pipul dɛn appreciate yu? Ask for the results of the June 24th, 2023 elections. Brɔda Kutubu, yu na man we na a constitutionalist. I believe in you. Yu lɛk di kɔnstityushɔn. Yu de fala both the constitution of America and that of Sierra Leone. A want yu to pikchɔ a situation naw, Brɔda Kutubu, usay ilɛkshɔn rizɔlt nɔ available na Amɛrika. Tɛl mi wetin fɔ apin na Amɛrika rayt naw, de lɛkɛ tide. Ivin if di Democrats dɛn bin go into negotiations of some sort fɔ lɛ dɛn fɔ fɛn a way, which is the right thing to do, negotiate things, dialogue. That is why we have dialogues, right? To negotiate and come up with, you know, concrete arrangements. Lɛk we wi gɛt di dialogue ɛn di tripartite committee, wi gɛt am na Sierra Leone. Dɛn kam, dɛn se, hey, Dr. Samura Kamara win the elections. Now they have to make sure se the tripartite is actionable and implementable. So therefore, the findings of the tripartite se Dr. Samura Kamara win the elections. Therefore, he should be reinstated as the president of Sierra Leone. Wi de wet fɔ reinstatement. Brɔda Kutubu, if you believe in the constitution, if you're not tribalistic, if you're not partisan, if yu biliv se Sierra Leone fɔ gɛt ilɛkshɔn and the results should be announced and declared, disaggregated data by disaggregated data, polling station by polling station. Lɛk aw a sho una aw Liberia ɛn Ghana dɛn du dɛn disaggregated data dɛn na dɛn wɛbsayt. It's available, it's there. Brother Kutubu, if you believe in that, if you believe in the rights of the people, if you believe in that the ballot box is a sanctified place, it is the sanctity of the people, if you believe in all of that, Brother Kutubu, come out and ask for the results of the elections of June 24, 2023. Then the people of Sierra Leone will respect you. You know, I see another video of Khelfa Lamara we Brother Hotmail share with me. Una lisin to am and then I go analyze. Una lisin. But we di video de bigin again, I go share di video na mi WhatsApp channel and mi YouTube and mi Facebook channel. I go share am de. Una go see ɔl dis we a de tɔk so. Khelfa Lamara, dɛn activities de, dɛn gɛt polis permission. Yu si aw dɛn gay de ɔl dɔn tay wit di SLPP, dɛn de wok against the people of Sierra Leone naw. Dis na lɛk bubu dɛn pul. Dɛn gɛt di permission of the illegal police, ɔ dɛn nɔ rɛkɔgnayz di illegal polis because everybody is free to do whatever they want fɔ du. Una lisin to dis, and then I go tɔk. Una lisin. Baba o, Salone President Khelfa Lamara, APC. Na kampen dis. Wi dɔn opin ɔp di campaign season for the next elections. Bɔt wi no se Dr. Samura Kamara remains the president of Sierra Leone, and he will be the president and will be reinstated as the president of that nation. Una dɔn yɛri in spich we i gi the other day. But this is what these guys are doing, distracting us from the prize. I cannot imagine how a political party de wok against their own interest. Political party win elections, dɛn se dɛn nɔ want di victory, then they move on to the next elections. But una lisin to dis, and then I will come back. Team Mara. And yu yɛri Team Mara, Salone President, Salone Papa o. Na di man dis we bin de na di tripartite. Na in tɛl wi fɔ se di tripartite, everything that they're gonna be doing is implementable and actionable. Una go aks dis man wetin i de du fɔ ensure se the recommendations from the tripartite are actionable and implementable. Dɛn go tɛl yu se, o, Samura Kamara bin go sayn we dɛn nɔ bin want fɔ sayn. But it's very clear in the tripartite committee, the findings made it very clear that the APC, after 71% of the RRF forms dɛn we dɛn prizɛnt, i sho se Dr. Samura Kamara gɛt 57.15% of the vote we na in win di ilɛkshɔn. Dis man de go ɛn pas naw, de set up a next campaign. This is the unserious society that we have. The mental health crisis na wi kɔntri, it is poignant, it is real. Pipul de tɔk dis tɔk ya, pipul de tek am mek jok. They are taking this very lightly. These guys are not well. These guys are mentally impaired. Nɔbɔdi nɔ de in dɛn right mind we go de engage in these kinds of activities afta dɛn dɔn win ilɛkshɔn. Dɛn se dɛn nɔ want dɛn winning. They are moving on to the next elections. Ɛni sosayti we di pipul wɛl nɔ go biev dis we. Wi dɔn si sosayti we di politicians dɛn, di citizens dɛn, dɛn wɛl, dɛn nɔ kres lɛk Singapore. They are moving forward. Wi dɔn si am. But these guys are mentally impaired. These guys are sick. Dɛn win ilɛkshɔn. Di man we na di flag bearer we win di ilɛkshɔn, i de kɔl dɛn se, "Una kam jɔyn mi." Dr. Samura Kamara dɔn kɔl dɛn awt. Usay Dr. Samura Kamara de se, you know, these people are greedy and selfish. Na dɛn i de rifa to. Na dɛn Dr. Samura Kamara de tɔk bɔt. Dɛn greedy, dɛn selfish. It's all about them. They don't care about the people, their interest. Na dɛn Dr. Samura Kamara de pɔynt dis mɛsej at directly. Not to nobody else. Una lisin to dis. Una lisin to dis. And friends of our beloved country. Today, as we mark 64 years since we first raised our flag in freedom, we must ask ourselves not just how far we have come, but why we have not come further. Too many of our dreams of 1961 have been either delayed or denied. The hopes of our forefathers to build a peaceful, united, and prosperous and dignified nation have been choked not by fate, but largely by the failures and poison of our subsequent partisan politics and leadership. For decades, The destiny of Sierra Leone has been hijacked by self-interest, political tribalism and regionalism, and short-sighted governance. We have accommodated politicians and leaders prioritizing power over people, party over country, and personal ambition over national purpose. The question is, what has been the cost? Our hearts are heavy and shaken. Families. Una de yɛri? Na dɛn Dr. Samura Kamara de tɔk abawt na ya. Selfishness, short-sightedness. Pipul lɛk Khalfan Lamara, tribalistic politics. Yu si, dɛn go na in, usay i kɔmɔt yanda. You know, these people, Sierra Leoneans are some of the most tribally infested people you can think about. Sierra Leone, very tribalistic. A lot of our brothers and sisters dɛm. Na few of wi dɔn wek ɔp ɛn dɔn ɔndastand se it's one thing to promote your tribe. Una kin yɛri wi brɔda, Brɔda Hotmail, we i de tɔk abawt Limba, i de yuz Limba insay de. Yes, his Limba people will connect with him. He's promoting Limba, bɔt nɔto di kayn pɔsin we go tolerate bikɔs yu na Limba, yu kam du foolishness. A go luk yu ɛn se, oke, nɔ, na mi Limba brɔda, a lɛf am lɛ i go. That is the mentality we want Sierra Leoneans to have. Be proud of your heritage, be proud of your culture, be proud of your tribe. But when people in your tribe are not doing the right thing, call them out. Dat is di we we go mek wi kɔntri bikɔm di neshɔn we wi want fɔ lɛ i bi. Una tek di ɛgzampul frɔm Brɔda Hotmail. I nɔ de luk se bikɔs yu na Limba, a go lɛf yu. Nɔ. I de kɔl yu awt ɛn tɛl yu exactly what it is. It is the same thing. If mi bin want fɔ bi very tribalistic, I will be. Makeni pikin, Timini, yu no, Fula, ɔl di miks de insay mi. Bɔt fɔ se, yu no, bɔt na di kɔntri na a put ahead of everything else. I'm proud of my heritage. I'm proud of my culture. I'm proud of my tribe and everything. All the tribal connections that I have, I'm proud of them. Bɔt pipul lɛk Khalfan Lamara, dɛn de sho wi. Dɛn want fɔ pruv se, lɛk we Diana Konomani dɛn kɛr go, dis bɔbɔ Ibrahim Bangura kɛr am go na Kono naw. Dɛn want go pruv se na in gɛt Kono. You see, this is the tribal politics. At the end of the day, yɛs, i fayn fɔ gɛt base, but base is not something that we even get for believing, because at the end of the day, yu kin gɛt base, but if yu nɔ de stand for the right thing, what is the point of having a base? Wi nɔ nid pipul wit bases. Wi nid pipul dɛn we gɛt strɔng ideologies dɛm. I fayn fɔ gɛt base, lɛ wi no se, oke, dis pɔsin ya i kɔmɔt. Yɛs, wi gri. At least you get a root. Lɛ i bi se yu de du di rayt tin, yu pipul dɛn stand biɛn yu because this is the area we na ya yu bɔn. We are from Africa. Wi ɔndastand dat. Bɔt di prɔblɛm we na Afrika, wi de no se wi brɔda ɛn sista dɛn de du di rɔng tin, bɔt wi de kɔntinyu fɔ sɔpɔt dɛm bikɔs na wi ɔl kɔmɔt na di sem trayb, na wi ɔl kɔmɔt na di sem rijɔn. Na in dɔn kil Sierra Leone, ɛn una kɔntinyu fɔ sɔfa. Wi kin kɔntinyu fɔ gɛt some of the most terrible ɔspitul dɛm, bad roads, bad education system, dɔti drinkin wata. These are the problems we wi kɔntinyu fɔ gɛt bikɔs wi nɔ de kɔl wi brɔda ɛn sista dɛm awt. So Khalfan Lamara is one of those politicians that are very tribalistic in their politics. Una wach am. Kuranko pɔlitiks na in i de ple, go na Kabala, go pul dɛn pipul dɛm, yuz di hegemony, yuz dɛn trayb, yuz rijɔn. Dat traybal pɔlitiks, na wi de ya. Yu na mi brɔda. We a gɛt pawa, na una a de bring kam. Di sem tin we Maada Bio tɛl wi. Wi bin yɛri ivin Richard Konteh tɔk abawt sɔntin lɛk dat along that line. We dɛn de tɔk abawt, yu no, promoting, yu no, di pipul dɛm we yu sabi. Nɔto Richard Konteh, JFK, excuse me. JFK tɔk abawt di pipul dɛm we yu sabi. Pɔlitiks, yu gɛt fɔ sabi sɔmbɔdi. Yu no, dat tin de gɛt fɔ chenj. Yes, it is happening even at the diaspora in America. We yu luk at Donald Trump, dɛn lɛkɛ tide in kabinɛt, yu gɛt fɔ sabi sɔmbɔdi insay sɔmbɔdi fɔ lɛ yu bikɔm a Secretary of State. We understand those things because yu gɛt fɔ bi klos. Bɔt di average Sierra Leonean citizen nɔ nid fɔ sabi sɔmbɔdi fɔ dɛn fɔ ɛnjɔy and live a decent life. Nɔ, di average Sierra Leonean nɔ nid fɔ sabi politician fɔ liv a decent life. We a de so, a nɔ sabi nɔbɔdi na Trump in kabinɛt. A nɔ sabi no Secretary of State. A nɔ sabi nɔbɔdi. Bɔt a ebul fɔ sɔvayv within the system. I nɔ kam bay. That is the Sierra Leone we wi de tray fɔ promot. But these guys are promoting that politics of association. A sabi yu. Kam. Na yu a sabi. Dɛn nɔ de go based off of meritocracy. Udat merit am? People like Telfa Lamara, no, people like myself, dɛn nɔ want nia wi. Dɛn nɔ want wi nia dɛn with a 10-foot pole. Bikɔs dɛn no wi krɔsh their ambitions at any given day. Dis na di man we dɛn bel Rokel Commercial Bank. Te tide, i sidɔm, dɛn badmawt di APC pati, we it is a pure economic policy for bailout institutions by government through the right channel. Dɛn bel Rokel Commercial Bank, sev di face of Sierra Leone, sev di jobs of Sierra Leoneans dɛn we de wok na Rokel Commercial Bank, sev Rokel Commercial Bank as an institution internationally. Dɛn de badmawt di APC. Dɛn se dɛn kɔl dɛn anyampis. Dɛn se dɛn dɔn kɔz egregious infractions. If una yɛri we David Francis de diskrayb di APC, Telfa Lamara cannot utter a word. We dɛn de tɔk bɔt di COI, tɔk bɔt di Rokel Commercial Bank, ɔda pipul dɛn stil gɛt kes we tek a strɔng stance. Telfa Lamara nɔ gɛt kes te tide. These are the useless bunch of politicians that we have in Sierra Leone. Bɔt di Kurankɔ pipul go stand biɛn am. Dɛn se na wi brɔda. Jɔs lɛk aw di chif dɛn na Kenema bin stand biɛn David Francis. Dɛn se if Francis Ben Kaifala want fɔ disgres dɛn pikin frɔm Kenema, we dɛn kech am wit da $1.5 million bribe. These are the things wi dɔn tɔk bɔt dɛn tin. Myself, Cash Box, you know, Comrade Koita, People's Power. We talk about these things over and over and over. Na dɛn Samura Kamara de mɛnshɔn sote lɛkɛ tide. Na dɛn dɔn pwɛl wi kɔntri Sierra Leone. But the people of Sierra Leone, wi fɔ wise up and wake up. Na wi sem di pipul dɛn we de sɔfa, na wi kɔntinyu fɔ sɔpɔt these idiots. Na wi kɔntinyu fɔ sɔpɔt these politicians dɛn we de distrɔy wi kɔntri. Dɛn di sem pipul dɛn we de dans so biɛn Khelfa Lamara, na dɛn gɛt fɔ go bak go bigin kray na kɔna. Tin nɔ de fɔ it. Dɛn dɔn bikɔm subservient to Khelfa Lamara. Na in de pul gi dɛn. Di millions of dollars we i dɔn tif, we i dɔn kip, na de i de pul, i de gi dɛn smɔl smɔl. Millions of dollars. I repeat myself. These guys have nothing, each of dɛn gay de ya. Di Khelfa Lamara, di Richard Konteh, dɛn gay de ya nɔ gɛt no less than $10 million available to them. Dɛn wan na smat man dɛn. Dɛn go dɔn invɛst na di stock market, nɔto kɔmɔn. Di investment dɛn all over the place. They will be there. These are all things we if a want fɔ fɛn ɔt, a ebul fɔ fɛn ɔt. If dɛn put tu dɛn famili mɛmba dɛn nem dɛn, jɔs nid fɔ wi de fɛn ɔt ɔl dɛn tin de. Bɔt a de garanti una, dɛn gay nɔ wɔt less than $10 million each. Yu gɛt $10 million tide. If yu invɛst am, na jɔs $10 million, yu put am na 1 CD na Amɛrika na ya. A CD, certificate of deposit account. Yu de risiv 3% ɔn am. Yu de liv ɔn da mɔni de te yu day. $10 million at 3%. If na in dɛn de pe yu ɛvri mɔnt, na $300,000 a de. So if pipul lɛk Khelfa Lamara, we they're financially savvy, Richard Konteh dɛn, dɛn no bɔt mɔni, the value of money. Wetin dɛn de spɛn so, nɔto dɛn mɔni, nɔto dɛn prinsipul we dɛn de kam pul dɛn gi una $1,000. Nɔ, nɔ, dat nɔ de afɛkt dɛn prinsipul. Dɛn ed mɔni de. That is untouchable. $10 million tide, yu gɛt am, yu put am na a CD, a certificate of deposit, investment account, or a bearer bond of some sort or something, investment. At 3%, i de gi yu $300,000 ɛvri ia. Tɛl mi se yu de liv ɔn $300,000 a ia. Tɛl mi se yu nɔ go liv ɔn $300,000 in Sierra Leone a ia. A de brek dɛn tin ya fɔ una bikɔs wi pipul dɛn nɔ sabi dɛn tin ya. Ɛn so tek Cash Box go expound on this more. Lɛ dɛn ɔndastand. Bikɔs yu no se, wi kam to dat de. Ɛn Cash Box, by the way, dat mi accounting prɔblɛm we a sɛn to yu, na fɔ tray o. A gɛt wan ebi accounting module we a de wok ɔn. Bɔt a dɔn solicit Cash Box in advice. If i gɛt fɔ chaj mi by the hour, lɛ i chaj mi by the hour, no prɔblɛm. Bɔt wi gɛt fɔ sɔlv dat, wi gɛt fɔ krak dat accounting de. Yu no, mi accounting skills nɔ tu strɔng igen. Nɔto lɛkɛ trade we a bin pawaful. Dɛn tɛm dɛn de, a de put Cash Box na ticha. A de tich am na mi klas, Cash Box. Wetin yu de tɛl mi? But anyways, but you know, these are the things we wi de tɔk bɔt. $10 million. Lɛk Khelfa Lamara, dɛn Richard Konteh, dɛn gay dɛn ya, dɛn gɛt dɛn mɔni dɛn we dɛn dɔn put asay. We dɛn de earn, ɛn dɛn jɔs de earn intrɛst frɔm dɛn mɔni dɛn nɔmɔ naw. Na earn dɛn de earn intrɛst. Na di intrɛst dɛn dɛn de liv ɔn. Na mek dɛn de go tribalize wi pɔlitiks. Richard Konteh, i bɛtɛ smɔl. Ɔldo a yɛri se i bin de go na wan vilej we wi brɔda Osman bin de tɔk bɔt, i go ɛn pas pas na dɛn vilej dɛn. But this tribal politics has to end. Ɛn wi gɛt fɔ sensitize, ɛn wi gɛt fɔ wek ɔp wi pipul dɛn. Wi gɛt fɔ ɛdyuket ɛn sensitize wi pipul dɛn fɔ ɔndastand se no, enough of this nonsense. Una tɛl dɛn gay dɛn we dɛn kam to una, lɛ dɛn go fɛn di results of the last elections. We Khelfa Lamara kam to una, di Ibrahim Bangura da bɔbɔ, ɔ Richard Konteh dɛn kam to una, any of these people we de kam wit di 2028 agenda, we dɛn kam to una, una tɛl dɛn se una go fɛn di rizɔlt, bo. Una lɛf fɔ ɛntaten dɛn. A no se una po. A no se una nɔ gɛt tin fɔ it. Una nid mɔni. Na mek una de kɔntinyu fɔ lisin to dɛn. But enough is enough. Enough is enough, Sierra Leoneans dɛm. Una wake up. Di society, di nation just filthy. Yu de si ɔl kayn nastinɛs we yu luk social media. Dɛn nɔ de pay attention to di prɔblɛm we dɛn de go tru rayt naw. We dɛn dɔn tɔn 30, 40 tumara, baybay, dɛn dɔn bigin bɔn pikin dɛm. Na di tɛm dɛn wan pay attention naw. Dɛn bigin kray tɛl yu se, bɔt wi gɛt fɔ wach. Una wach nɔmɔ. Wi go kɔntinyu fɔ impart civic education into dɛm. Bɔt wi go si. Sierra Leone nid fɔ bi rescued. Di pipul ɔf Sierra Leone nid fɔ wake up ɛn tek dɛn responsibility fɔ dɛnsɛf. Prea nɔ gɛt fɔ sɔlv Salone prɔblɛm. Na akshɔn gɛt fɔ sɔlv Salone prɔblɛm. We have to get rid of these bad politicians. If wi di pipul nɔ kam togɛda ɛn gɛt rid of these bad politicians, if wi sidɔm wi de wet at ɔm as a pipul, wi de wet fɔ se pas di pɔlitishan de kam sev wi, una go kɔntinyu fɔ day ɛn sɔfa. Sɔmbɔdi de lisin dis mɛsej rayt naw, i gɛt titi-at, i nɔ ivin gɛt mɔni fɔ go ɔspitul. I de sɔfa. Nɔto pɔsin na de we want fɔ sɔfa. Na di pipul ɔf dis we de lisin to wi we want fɔ ridim dɛnsɛf. Bɔt yu gɛt di yuslɛs, ɔnsiriɔs pipul dɛn te tide. Papa o lɛkɛ pikin dɛm, mama o lɛkɛ pikin dɛm, dɛn ɔl nɔ siriɔs. Dɛn se te tide dɛn de dans biɛn pɔlitishan. Una chenj una ways. Kono pipul dɛm, Makeni pipul akrɔs.